Tuhan, reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa. Kuasai pusuh peraten kami i bas paksa enda pe, Tuhan. Gelahna banci min kari kai si begiken kami i bas paksa enda erkelang-kelangken arah serayanNdu. Banci idalanken kami bas kegeluhen kami setep-tep wari pe, Tuhan. Ula terjeng begiken canca kami, Bapa. Erpengindel cuping kami, Tuhan, tapi la idalanken kami i bas wari-wari kami. Tuhan, sampatindu kami, Bapa, gelah enda kerina banci erguna demi kemajun kami i bas tep-tep wari. I bas si e, Bapa, terpuji gelarNdu arah kegeluhen kami setep-tep wari. Tuhan, nandangi serayanNdu pe si nehken kataNdu i bas paksa enda. Tuhan, la lit kepentaren i bas ia, Bapa. Kuasai ia alu KesahNdu si Badia, Bapa. Ngerana Kam arah serayanNdu enda pe, Tuhan, gelahna banci kami mengerti kai kin si idalanken kami bas kegeluhen kami. Enda me toto ras sembah kami, Tuhan. Reh kami arah AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Jeremia 7 ayat 1 seh 7. Jeremia 7 ayat 1 seh 7. Enda pe iogeken kami secara tunggal, mari siperdiateken. Bagenda nina kata Tuhan, Jeremia erkhotbah i bas Rumah Pertoton. Tuhan nuruh aku ku pintu gerbang Rumah Pertoton, arah e me bangsa Juda bengket ersembah. IkatakenNa man bangku maka tedis aku i je meritaken man bangsa e kai si ikataken Tuhan si Mada Kuasa, Dibata Israel man bana nina, "Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu, e maka Kupediat kam terus ringan i jenda. Ola nai itekindu ranan penipu si ngatakenca, 'Terkelin kap kita. Enda kap Rumah Pertoton Tuhan, enda kap Rumah Pertoton, enda kap Rumah Pertoton Tuhan.' Ubahlah lagu langkahndu, ula nai perusur-usur perbahanenndu. Bahanlah si bujur sapih-sapih kam, ola nai idedehkenndu kalak asing, anak-anak melumang ras diberu balu-balu. Ola nai iamburkenndu dareh kalak si la ersalah i bas negeri enda. Ola nai kam nembah man dibata-dibata si deban, si erbahanca kam ceda. Adi kam robah, Kubereken terus ringan i jenda, i bas negeri si enggo Kubereken jadi sikerajangen nini-ninindu rasa lalap seh rasa lalap." Kami ya. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda seh ka kita Minggu Reformasi. Ndai temanta emkap ngobah lagu langkah. Ngobah lagu langkah. Kuakap, adi siukur-ukuri i bas kita nggeluh i babo doni enda, labo lit kata cukup ras sempurna i bas lagu langkahta, labo banci kita merasa puas i bas terhalangna, tapi terhadap apa yang sudah kita lakukan setiap hari. Jadi, erkiteken si e, i bas paksa enda kita erlajar uga kerna Nabi Jeremia. Sebab erkite-kiteken, labo saka mungkin kita salah, tapi salah bage ia. Jadi enda mari dage erlajar kita uga kin sebenarna Nabi Jeremia i bas ia nehken katana ntah pe pesuruh Dibata ku tengah-tengah kegeluhen Nabi Israel si sangana paksana enggo ceda kal. Senina ras turang kegeluhen Tuhanta Yesus Kristus, sebelum kita erlajar, lit sada Ikataken ilustrasi, la ilustrasi. Tapi enda kadang kenyataan. Lit sada pembinaan nandangi pasutri, emkap pasangan suami istri. Kalak enda iajak mengenal pasangan sewaktu lenga seh ia ipasu-pasu. Jadi, kalak enda pe iajak bernostalgia. Jadi, maka banci ia bernostalgia, maka banci mengenal satu dengan yang lain, bage ia. Jadi, i bas ia menjalin nostalgia enda, dekam enggo menda saling mengenal ia satu dengan yang lain, begelah. Jadi, i bas ia mengenal satu dengan yang lain enda, seh me waktuna ia enggo ipasu-pasu ku gereja. Jadi, i bas pemasun-masun enda, enggo kenca dung ia ipasu-pasu, enda, erkite-kiteken masa nostalgia enda pe la gedang. Jadi, sebelum ia ipasu-pasu, sangana ia bernostalgia marenda, idahna diberuna si enggo jadi pasangenna sebelum ia menjadi pasangan suami istri, bukna lurus. Buk si diberu ndai lurus. Bage pe ras kerina tingkah lakuna lemah lembut kal sebelum ia menjadi suami istri. Seh kal lembutna, medate kal ngerana, mehuli kal perbahanenna. Tapi enggo kenca ia menjadi istri daripada suaminya, jelang beberapa tahun dibawa waktu, enda enggo teridah uga kin sebenarna tingkah laku istri ndai. Bukna ndai enggo keriting, lanai lurus. Bage pe enggo mulai usur jungut-jungut, merawa. Jadi, kai nina pasangenna ndai? Erkadi ola kal aku, nina. Erkadi ola kal aku. Salah sangka kal aku. Marenda kam bukndu lurus. Gundari enggo teridah bahwa bukndu enda keriting nge kepe. Nina me pasangenna ndai. Bage pe marenda seh kal kam bujurna, seh kal kam lembutna. Tapi gundari teridah kepe uga kin sebenarna sipatndu i bas kita bas paksa enda, nina. Enda me ia senina ras turang, labo kepe banci itutup-tutupi uga kin sebenarna sipat ras kelakuanta adi kita la nggit nandai Dibata bage ia. Mungkin di antara kita kerina ada mengalami seperti ini. Marenda seh kal lembutna temanku enda, marenda seh kal bujurna temanku enda, melias kal. Tapi selang beberapa tahun, setelah beberapa masa, teridah kepe sipat-sipat si la mehuli nandangi keluarga enda. Jadi, adi merobah enda, adi kuakap seh kal serana. Merobah sipat-sipat si bagenda seh kal serana. Tapi kai nina i bas pasangan enda, erjanji ia, maka ia harus merobah uga kin kelakuan-kelakuan selaku si pertama marenda sangana kalak enda bernostalgia. Harus diubah, harus diubah. Kerna kai? Adi la dirubah, pasti terjadi si la mehuli i bas keluarga enda. Mungkin terjadi perceraian. Jadi senina ras turang, untuk si enda kerina, aminna lit lagi ia bage i bas kita, i bas paksa enda si pernah sialami i bas kegeluhenta, marilah berobah kita, gelahna banci min i bas perobahen nandangi keluarga si nibahan kita banci reh majuna. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, khotbahta ndai emkap Jeremia 1, Jeremia 7 ayat 1 seh 7, enda menceritaken uga kin i bas rumah pertoton. Si bas paksa enda, i bas paksa si marenda, kiniteken kalak enda, bangsa Israel enda, lanai mehuli tingkah lakuna. Lanai mehuli tingkah lakuna ras perbahanenna nandangi Tuhan. Asum katanya kin, ia berdiri di altarnya, menjadi orang yang kudus, tapi tingkah lakuna nangkoi, erban sumpah janji si palsu, uga megana gejek, bage me perbahanen-perbahanen kalak enda ndai, tapi marenda enda sikap kal i bas gereja enda setelah Raja Josia. Enggo kenca Raja Josia enda, enda lanai banci ikuasai dirina masing-masing. Jeremia nina ndai cinder arah pintun gereja. Kalak si erkiniteken enggo cinder bas pintu gereja. Kalak si la erkiniteken enggo bas gereja enda ia. Jadi, enda me selaku kita nandangi anak-anak Tuhan, erlajar kita i bas si enda. Kita enggo jadi anak-anak Tuhan, kita kalak si enggo ipilih Tuhan, khusus kal kita enggo ipilih Tuhan, mari dage sigargari pusuh peratenta. Ula kari terjeng kita bas rumah pertoton enda, tapi kelakuanta pas bagi kalak si la erkiniteken man Dibata. Enda me si perlu sirobah i bas kinitekenta enda. Erkite-kiteken kai? Melala kal istilahna jelma bas paksa gundari enda hanya formalitas saja ku gereja. Encidahken baju, encidahken sepatu, encidahken tah kai deba. Labo lit dari dalam hati, uga kin sebenarna kiniteken si paguh nandangi Tuhan. Jadi bas si enda, i bas paksa enda ndai enggo ikataken reformasi. Emkap Minggu Reformasi. Minggu Reformasi enda ngatakenca maka kita tiap-tiap tanggal 31, bila aku nda salah, tanggal 31 Oktober, tanggal 31 Oktober, enda tetap enda iperingati emkap i bas reformasi. Lit moto reformasi nina, gereja yang telah terformasi harus terus berformasi sesuai firman Tuhan. Gereja e harus dinamis, labo statis, menghadapi tantangan zaman. Kata Dibata e kekal abadi, tapi si ngaloken Kata Dibata enda nge si berubah-rubah seiring tantangan zaman. Janah gereja harus ngasup mereken jawapen iman. Teologis ras praktis i bas zaman, arah Minggu Reformasi enda, kita khususna GBKP, i jemba guna nggit ipake Tuhan i bas pekena-kena gerejana. Segelahna, banci maba pembaharuan si membangun kiniteken, si reh dewasana i bas gerejanta, janah banci kita ngobah lagu langkahta ku biak si reh ulina. Reformasi ningen enda, melala nge enda enggo sitadingken biak-biak si la mehuli ku biak-biak si mehuli. Contohna bagi nini-nininta ndai, lit nge enda enggo istilahna nai-nai nari pe gendang enda, gendang. Kerna kita pada umumna lit gendang kalak Karo nina. Tapi adi nai, labo iperdateken kalak Belanda nai enda, lo tahna gendang. Tapi kita kalak Karo, lit gendang enda. E makana sampe gundari ibahan me gendang enda. Tapi nai labo ipediat enda ergendang, adi sangana penjajahan bangsa Belanda nai. Jadi bas si enda, lit reformasi sipakeken sampe gundari gendang enda. Bage pe, lit ka nge nai perumah begu nina, adi gundari lanai bo kuakap lit perumah begu enda. Lanai bo lit. Janah pe erpangir ku lau. Nggit kita erpangir ku lau, ersampo ma bage kandu, labo makana sibahan gana-ganana kai segala macam. Enda me reformasi-reformasi si nai-nai nari, bage pe ras si gundari enggo melala kal berubah. Bage ka pe erlau-lau, gundari lanai bo lit enda. Hanya kinitekenta si pegegehi man Tuhan, alu kita ertoto man Tuhan, arah PJJ-nta, arah sektorta, arah PA-PA-nta, enda si pindo gegeh man Tuhan, arah ertoto. Janah pe, i bas paksa enda, enggo kam enda lit ibahan sada buku kebaktin i bas si e kerina. Gelahna kai? Gelahna ula tading i bas jaman si nai, tapi enggo iperbaharui, janah lit nge enda enggo ibahan buku kebaktin. Enda memang khusus pendeta si mbabasa. Jadi bas si enda, melala reformasi-reformasi si nitadingken i bas jaman si nai, bage pe si gundari enggo si reformasi ku si mehulina, pas bagi kinitekenta. Kita ngakun kiniteken lit sange je nusur ku begu nina. Enggo ka ireformasi menjadi nusur ku kematen. Jadi melala kal enggo siidah uga reformasi-reformasi i bas kegeluhen gerejanta. Melala denga kal, mungkin melohen nge kam asa aku kai kin reformasi-reformasi si enggo idalanken i bas gerejanta. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bage pe i bas kita ndai enggo ndalanken kai ndai si kataken Jeremia ndai, enda harus kita ngobah lagu langkahta. Ula nai kal bagi si gelgel. Baik i bas ku gerejanta, baik ku bas perpulungenta, baik i bas PA-PA-nta, baik i bas pengerananta, enda harus kal kerina kita ngobah lagu langkah si la mehuli. Ula nai min usur bagi ende-enden, "Aku masih seperti yang dulu," seperti yang dulu lalap, enggo pe kena parap lima jari, lalap seperti yang dulu. Ula nai kal bage min tingkah lakuta, baik i bas keluargata, baik nandangi teman, labo maka iparap, tapi arah pengerana kalak saja pe, enggo me cakap mesui. I bas pengerana enda pe berubah min kita. Adi enggo bagenda, banci siendeken, "Aku lanai si gelgel e," ninta. "Aku lanai si gelgel e, lanai aku banci parapndu, lanai aku banci bage. Aku tutus ergereja, aku tutus er-PA, aku tetap erkiniteken man Tuhan." Adi bage, Tuhan Yesus akan menurunkan kai ateta si pindo man Tuhan. Bage ia. Ula sitadingken Tuhan e, siobah lagu langkahta. Senina ras turang kegeluhen Tuhanta Yesus Kristus, lit ka ndai je nina i bas ogenta ndai, "Ula itindasndu anak melumang, anak pertandang diberu balu-balu." Adi siukur-ukuri, adina kam muat hasil contohna ku juma, kalak pertandang nina enda ndai, kalak si reh ku inganta, siberekenlah inganna bage ia. Adi siidah ia la lit bas ia ntah bajuna, ntah la ia man, enda wajib jadi anak-anak Tuhan sibereken. Ntah reh tamuta ku rumahta, la diateta. Ntah reh orang tuanta ku rumahta, ntah si metuanta, ntah ise saja, la diateta. Banci kang kari arah keluarga si dilaki saja ngenca kari siperdiateken, arah keluarga si diberu lang. Enda me si man perubahan i bas kegeluhenta. Seri siban kerina, ise pe si reh ku rumahta, sianggap ia jadi raja. Kerna kai? Tuhan itu maha adil, maha tahu kai kekurangenta, ibereken Dibata man banta. Ula kenca kari 100.000 nari ngenca je senndu, tapi adi reh tamundu, pasti siberenaken. Em, adi kita kalak si erkiniteken, ma la mungkin ipelausndu, laus kam tuh, lang. Kai pe lit je, minjam pe siban, gelah kai? Kita anak-anak Tuhan, kita yang sudah tahu bagaimana firman Tuhan itu mengalir kepada kita. Lebih asa si e kari banci idatkenndu. Lebih asa si e, e maka mehuli kita nandangi anak pertandang nina ndai. Bage pe anak si kai nina ndai pe. Anak si enggo lanai ernande erbapa. Enda harus kita mengerti. Gundari dekam lit nge inganna sada ingan, Tapi adi kuakap, adi si nin i bas persembahan pengataken bujur, jarang enda sibereken ku je persembahan pengataken bujurta. Padahal kai kapndu, lebih nge kari bas kam, tapi la lit sibereken sitik pe nandangi anak-anak enda. Jadi bas si enda sadar kita kerina, sadar kita kerina, kai kin tanggung jawabta selaku kita anak-anak Tuhan, si enggo ibereken Tuhan talenta-talenta si melala nandangi kita. Bage pe nandangi diberu balu-balu nina ndai. Adi sermon kami nderbi dekam, enda termasuk adi aku pada umumna nderbi, enggo mantawan, bagelah. Kerna kai? Sebab ningku, adi bagena diberu balu-balu enda terpaksa kap man kasihani mo bage kapndu, ningku. Cagi reh pendeta kapndu. Lain balu-balu jenda, lain balu-balu bas negeri kalak. Nina, kai bedana man balu ngena, ningku. Elang, la seri. Kai si la perserina? Adi diberu si balu-balu i bas kita enda, buen senna. Nina mis man aku, engkai? Engkai maka lang nindu, adina diberu balu-balu si araha, la kin lit kai pe, la ia iperdateken bage, la iperdateken. Istilahna, bicara lit pe gelarna panen kita bas sada juma, la sibere man diberu balu-balu ena ndai untuk buati si tading-tading e. Lang, la ibere. Pokokna ia disisihkenlah. E makana lit usur kata-kata i bas Pustaka Si Badia, diberu balu-balu e kelengilah, nina. Jadi maksudndu kami la man kelengen jenda ningku kalah, e man kelengen. Hanya labo lit i bas Pustaka Si Badia enda nina, nina pendeta ndai, labo lit je tersurat, adina kita erban Natal, si la kuh setengah, si kuh setengah. Nina, nina. Daramindu pe bas Pustaka Si Badia enda la lit tersurat bagi. E maka aku labo senang adi iban diberu si mbalu setengah. Buen senna asa kita. Kita melala denga man tanggungenta, ia sengkerok nari ngenca nakanna pe, bagem nina pendeta ndai. E makana, i bas si enda, marilah kita si diberu si enggo mbalu, ula kita nggit kalah. Kita sangana megegeh, mbuat nakanta, mbuat kadeta pe kerina, tapi tetap sidalanken kata Dibata. E makana adina banna pagi setengah arah si mbalu nina, aku la, ue ninta lah, ue ninta, tapi lebihlah sibere. Sebab kai? Tuhan itu memberikan yang terbanyak bagi orang yang sudah sendiri. Bage ia. Enggo sigejapken. Bage kapndu temanku si enggo mbalu. Enggo lit penggejapenta bage. Ula sibiarken kita kalah dengan orang-orang yang masih berdua. Bage ia. Ula kita nggit. Adi kuakap labo kita pernah la man bere Dibata. Kai pe berena, la lit senta kari enggo ka tah janari reh, kari la lit belanjata, kari tah janari ka reh. Tuhan itu maha adil. E makana i bas si enda kerina, marilah kam kerina. Turang senina kami, sirobah i bas pikirenta, sirobah kerina lagu langkahta si la mehuli. Gelahna kai, Tuhan itu berpihak kepada kita. Bage pe nandangi kam anak permata kami. Kam pe termasuklah, robahlah tingkah lakundu. Sebab kai, adi kam mengenal Tuhan, kinitekenndu paguh nandangi Tuhan, kai si nisurakenndu e ibere Dibata nge, anakku. Ibereken Dibata nge. Sebab kai, lit masana, lit masana, masa percobaan nandangi kam, si langa dat dahin, si sangana sekolah, si langa lalap lulus, bage ia. Lit masana. Kai si nisurakenndu, pindo man Tuhan, tapi kai, dalanken dahin Tuhan. Ula la dalankenndu, tetap kam ertoto. Sebab kai, ma lit anak Isai, Isai nge si pitu kalak, si termasuk me je Raja Daud, bage kuakap. Tah si Raja Daud kuakap. Dekam anak-anak ndai pagoh kerina. Tau-tau si Musa enda ndai, si ise kin? Daud, si Daud enda ndai dekam kitik nge dagingna, la ia mejile. Padahal anak pertamana, tentera kin, ndam kari jadi prajurit ndai, ndam kari jadi raja ndai tena. Tapi kai nina Dibata? Lang. Si enda nge buatna, bage. Jadi, bas kam pe kerina anak-anak kami, labo makana uga kal tinggina sekolahndu, labo makana la pe kam sekolah, rendah pe sekolahndu. Adi memang Tuhan mereken kai atena iberekenNa, iberekenNa nge. Bagi si Jusup, si enggo iampetken, si enggo idayaken, si enggo si kai. Tapi kai, si Jusup enda kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi kai? Akhirna dia menjadi raja, bage ia. Jadi kam pe, ula kam merendahken dirindu, "Aku lo sekolah, aku bagenda ngenca." Bage ia. Ula bage. Coba, mulai dari sini, kam tetap berdoa pada Tuhan. Apa yang mau kam minta, minta aja sama Tuhan. Tapi ula kam lupa, dalanken kata Dibata. Adi enggo idalanken kata Dibata enda, kuakap melala man perubahan bas kegeluhenndu. Adi memang selama enda la kam setia nandangi nandendu, merawa kam usur di rumah, mulai gundari nari, robahlah enda. Robahlah. Tetap kam erkiniteken man Tuhan. I bas setiap langkahndu, lakukan yang terbaik. Sebab kai? Latih kuakap rukur ninta, kita nge enda erbanca kita latih. Engkai? Tuhan lah labo berekenNa latih. Ih, eta ku gereja aku lang, nggak usah. Kai enda? E maka kita pe kerina, kita nge enda erbanca kita latih, kita ka nge enda erbanca kita senang. Adina kita mberat cakap usur bas dahin-dahinta enda, banci nge sidahiken manjar-anjar, enda lang, udah bertumpuk, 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 akhirna kai? Lanai dalanken, lanai dahi, lanai kita ku gereja, sebab kai? Melala dahinku, melala enda, tapi lebih banyak kita santai, lebih banyak kita ber-HP, lebih banyak kita buang-buang waktu bage. Sementara rumah pe lanai tersapui, kai pe lanai. Enda me si perlu sirobah i bas kegeluhenta. Bage pe nandangi kerina, bagi kami pe pengurus pertua diaken, contohna ras kerina pengurus-pengurus enda, enda pe sirobahlah tingkah lakuta. Sirobahlah kerina tingkah lakuta. Bagi ende-enden Peter Pan nina ndai, "Maka bukalah topengmu," nina. Nabi-nabi palsu ndang kerina bas bage ia, labo ukurina kai kin jadi tanggung jawabna, labo ukurina kai kin pendahinna i bas tep-tep wari, selaku serayan Tuhan, selaku pengurus perpulungen jabu-jabu. E makana ulanai la sidahiken dahin Dibata. Sidahikenlah enda, sirobahlah kerina tingkah lakuta, gelahna Tuhan berpihak man banta, gelahna kai si nisurakenta, Tuhan akan memberikan ini kepada kita. Amin. Ras kita ertoto. Tetap ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I ja enggo ka iogeken kami.